Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо кхиъна бохуш болу асхьабаш. СаӀд ибн Абил Ваккъас бохуш хилла, ялсаманица кхаъ баьккхина, Дела реза хуьлда цунна. Иза Ӏиракъера Ӏумар ибн ал-ХаттӀабо, Дела реза хуьлда цунна, хьан цӀа валаво, цигара дӀа а воккхий. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб, Дела реза хуьлда цунна, иза ислам дин чу валий, ислам дин чу вена ву иза. Эггара хьалха Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна уллехь лаьттинчарех ву иза. ТӀаккха цо ненан ваша ву шен а бохуш, оцу тайпана хасталуш хилла ву иза. И СаӀд хьавалаво-кх цо. СаӀдо ца боху Ӏумаре: «Ахь муха воккхур вара со дахь, со муха воккху ахь дахь, со хьалха-хьалха ийман чу а вена, со иштта а ву со», ца боху цо цхьа дош. ДӀаваьккхина, чекхдаьлла. Хьавена-кх иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо кхиънарш бу уьш. Халид бин Валид, Дела реза хуьлда цунна, Шем яьккхинарг ма ву Халид бин Валид. Эггара чӀогӀа хьалхе хилларг ма ву иза. Шемахь меллаша тӀевиллинчу метте дӀавоккху-кх Ӏумар ибн ал-ХаттӀабо, Дела реза хуьлда цунна. Халид ца везаш воккхуш ма вац цо иза. Цо Далла гергахь ларвеш верг ша а ву, ларвеш верг Халид ву. Иза Халидана хаа хаьа-кх. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо царна Ӏамийна долу гӀиллакхаш муха ду? Цхьаъ вукхунна царна лерам болуш. Вовшашца царна оцу тайпана лерам болуш, вовшийн безаш болуш, вовшийн гӀиллакхе болуш, Делах кхерарах кийранаш батталуш болуш, оцу тайпана хилла-кх уьш.